ubuso bw'umugusi. Kigima mwanchio muligeria no gasemeria kwa na kwabere kugutwara obuligeria borobuya kigima na boigo kwegokeria emirobirio a imigitaseni gensoko nebiro binene ndengo kwaligania asemesa ya maya ili ngomanye amange tobwatia sensemeri emichandao Facebook na boigo YouTube wetera ensoko TV nchinkoro kwa Kerubo Frida niko tokobwatenere Barnabas Yondari Kelvin Mogoi Misef na boigo Debora Kerubo asoko nikemna chibichane lyogi lyagukira sole asinchira ya bene kulinde tango tranyora asinchira yoko yachuta. I think negento serikali yebwanirete go take very serious. Serikali koboli gwa kolingo lya kerenga kyo gosambwa gwechi skuru. Asienche okorra kwa nengolinga petiri enche tinye tageti. Ekiaera nikama kunda amechoka. Abananchi be kaunti ya Nyamira kuro birengeli byabo igoro y'omuswada bw'ekibesa. Hadharani mchana kwa town wakamuumiza vibaya sana. Wananchi mnataka nchi. Waziri omukoro gw'oburendi bw'ime Dr. Fred Matiang'i kogikiria siasa ky'ekiburaburu. Ya mateyemo kurasi kenyoro kia nyebisia wadi ya Masige West ebunge ya Ubasi nigo yesokire no gosabe wizara y'uburendi kubakonya kwenekia konyora bale oboene bumwanchobo asirieta Elijah Gishogo Nyambega uyo lengo morkyo obumwako mutangani ase University ya Kenyatta uyo osiria obuguma bwaye amatuka make aeta maiga yogosaga no goika ogukwana abantu batamanyire ase boigo banyarite koire pigipigi eyo asabito musani oye chinga kecho boigo nigo baburi amate yo moyo bogwanja kobasira ase okweneke nango ene bale omwanchobo munagotomanya mulikito Apollinaris akama nase kinyoreki kekenya bisie kikegotoke ward ya Masige West bunge ya Bobasi county ya Kisii asetoka nyore ya mate ya Nyagusirere iche Gichogo Nyambega umoro kigubu mwako mutangani ase University ya Kenyatta uyo siri bugima bwa ya matuka makaeta maiga yo gusaga no gweika gukwa n'abantu batamanyire nepikipiki yo gusabwa koibwa Samari tanguru ku Robinson Osoro Nyambega chomo muromana nebwe umuchoyo uyo kwete ne brother ya no kroku Elijah Gichogo Nyambega umwana minto arwete skura sengenche likizo alenge nka ono agasabira rafiki ya epipi chelenganga chinsa saa 3 chabutuko agasabe kaze rafiki ya epikipiki aenda chikobeka jacket waka rafiki ya yakamo epikipiki manaro ali akagenda nka akabeke jacket akaira na akarakana gakobeka mafuta petrol station kurwabo akabugori ya customer magena akabora igo bakamana chitogotoka kabekire kebuko bogatagati bwanya mache kabekire paragati Samarieta gonkuru kukalen umwana oyoraire igaro umwana one ari umwana musibati ominto umwana onyasa akamokonya akamwachinguru akaligereri amagoko y'umwana uri omwabo akarora naro okuligereri chianga akarora naro namaguru akaroranga amaene umwana ono yominto negento kekenderete kuba ubwoba na kwibure maswari amange inki keireto gweitwa kumwanchobo ruto akirito esimi se namba yalikire tisakara yalenga mufukoe nabo twasinyetu ngakiyanya kana because kirito akiresi na DCI police korunyangoso mama biro tokire nchumara seno yoino yarengon Wednesday limambi around saa 5 iga saa 6 so kirito confirm it kwa Roma biro tukanyora maene
Sami aitire bobe sura ya aitire kororekana yani sura teyo abitire miyo mubere Nyambega Kimuntu njo mwesko mwabo Sami omonene mwana mwabo monene nandi njo mweske bweka babwate bono nabo tukumeti sana umwana oyo utagosere muntu ingi kiagerete mbaka abantu bali bamokorerete iga yani nabo tukunya kweburi amaburi tutaranyora amachibo mbaka bono bono nigo baburirwe nde bwensi obwatomoye bwogwancha kubasira soko eno mwancho bo chinga kibayigo baburire gwizara yoborendi gokora obotuki bwa bwango nakweneke buna bali bakorete korekyo babekiru byara twari gusabanga yani nige kunyarekana serikali yatokonye tomanyenga nkikiarenge ekeni kyo kokoma mento niri twari gusabanga inteke kya guchingurwe gere tomanyenga ki ntonyoro bwene bwasami usentomanye kyaga Sami agaitwenge ncherenge munamune chimbu cyo mwana oyo iga omwana oyo iga no mwana omuya sana mama omwabo munare cancer survivor. He is a very active boy. Ari omwana ore very active. Omwana omwango, omwana otali omotamu, omwana ogotomeka. Ko reporteri Getaseni Gensoko TV inchereta na Apolinaris. Akama. Muwakiri w'ikigambiro kinene iga Kenya Philemon Morara Piemi nigasabire serikali nene gukora uburingoria ase chisukuru chonsi ili kumanya kirenga kyo gusambwa w'echisukuru kakwana litkolia rera se skuru ya sekondari ya Masosa eyayite litkolia igoro asali kubwatuka amarangeti nabo igo ebitamba byokorarera niga Piemi asabire aboro kyo kwerera emichando yabo guchya sobutenere w'echisukuru ili gusonsora amakongo bagwetera muri kyo Steven Nyarikie Mbunde na roboti rwe Ritske rimorioka maega yenyomba yoboraro yabaisike ase skuru ya secondary ya Masosa AIC yogotoke wodi ya Nyamaye bunge ya West Mugirango ya Nyamira koya nigo bono yokoria ekirogo kyoba seneta ase county ya Nyamira umuske Philemon Morara Piemi Ritkoria rero habwatoko bokonyi bwa marangeti nabo ibitamba byokorarera murenchere yemo yokogendera gosira aboroki wabu batigetwa sobokendu obotindi Erieta ngoro kwa Philemon Morara Piemi njono mwenyeji Nyamira county yaiga igona igwete obokongwo be skuru yanyorete igoro ekarumurero osoeta ase dom yabasubati yorende onacha asogo support school because beddings nebintu byonse byarenge ase nyombe yo byayete igonacha asokora na kitura support your school tuareta marangeti and bed seats naande ase obokongwo obunabole tigangire ribageri gwakera area mpia ito bunache tena robeto mutangani agacha support naande nko wish naande nko request ababande other leaders toje tore na kitora konya amarieta igonkoro kwa James Ogusu omwalimu omutangani bwe skuru ya AIC Masosa Mixed Secondary School eyego toka Nyamaya Division Nyamira South Sub County Nyamira County ntagete koira libageliga koiraneria omweshimiwa Philemon Morara omo advocate asengencho yogotenena na intu chinga kiechi chobokong. My name is Kwambuka Rebecca. I'm a member of Form 3 class. First of all, let me take this golden opportunity to welcome you into our school. Actually, the misconduct that happened, we were very heartbroken, but we thank you for standing into our side. Omwarimu monene bwe skuru yo James Mogusu nigekerekyo airaneri mbia mono asomoske Philemon Morara Piemi asesire yo nagotebanga ye nigego chicha munenjere ye moyo gototereria kiria kyo mubunge West Mugirango muske Steven Mogaka bwatogeto bokonyi munobu aseritkoria igoro gonta ite koiraneria omweshimiwa omo advocate Steve Mogaka mbia mono asengencho nere ritkoria igoro natoreterete marangeti 108
nabo igagatoretera chi mattress 104 ukwanekerekio mosikefira mono morapiemi nigekerekia asabire serikali ya Kenya nemonase getabo gichisemi goswaso boime na kurigereria ebikore byo gosamba gisukuru ebyamentekanire bwango iga erio no gotebanga amangana ayo umurero chidomitori chikoye Kenya. I think negento serikali ebwenerete go take very seriously emanyu nkigekogera na ndi nkibwenerete gokorwa eko garanturo chibuna mangana aba Nairobi 90 bono tokumanya egere tumanye exactly nkikibwenerete gokorwa eko gara abana baito babwenerete ko ba safe ekarabari school apiemi ni gari kubwatoka SME yiga gochi aborokiwa asa wanafunzi ababara igabatege onye mubwate ni grievances mangana mutagete administration etegerere mubwate prefects administratively enjera nero amangana ko channeled tigango tutumie chi channel yecho egere communication and understanding ebe between administration na banafunzi nonye skuru yiga ya masosa ya nyore siro ye binto bakorarera nigekerekio basabire nka ye skuru yibo igo heganetie esirwe ryo babagachere nyomba yoborarenyi eyo ya yete nabo igo bono iga still into bwate challenges muna bono edomu ya yete konye no solar panels chirichigo pambu amache abana bagotumia gochia yete. We are really wishing tuwale konyora well wishers. Stephen Nyarikembone, Ensoko TV, Masosa, West Mogrango, County ya Nyamira. Nigoyo kabeiro mu waziri w'ekisemi Ezekiel Machogo Mbaki homo MCA we ward ya Masimba Boys Mairuna negatia baraibande bamutalero mu MCA we ward ya Ichuni Wycliffe Siocha oyoboyigo obakagwitwa emambia lero n'abantu batamanyiri na kumutigira chingoma chintindi ekerarenge korosi gali yae angene getige chigosori kya gusi okwana nabaliki bamangana sinyegitali ya hema nigo bagikire bikore ebyo na kubasaba abanyanyimbo kubwaterana no mu county commissioner ukisi iliyo kweneke buna abantu abo ngo bwatabale nabayigo kweneke yanko imukirigo bali getambukero kili chiko hiyo kubwa kwa sababu mmoja wetu ambaye ni MCA wa Ichuni Ward Wycliffe Siocha commonly known as Sembande alikuwa anatembea town, amefika kwa garage ambaye gari yake ilikuwa hapo na majambazi wamekuwa wakifuata yeye karibu wiki mbili sasa, tangu wakati alitangaza msimamo ya kwamba yeye ameungana na timu ya Fred Okengo Matiang'i na Ezekiel Machogo Mbaki. Tangu siku alitangaza amekuwa akiwindwa, wametuma wounds na wale wounds ambayo wametumwa wamewinda yeye kutoka kwa ward yake, kutoka pahali ambaye anakaa. Kila siku amekuwa akikaa ni kama mnyama ambaye anawindwa. Siku ya leo ambayo ilikuwa kama saa 2 saa 3 ndio wamepata yeye akiwa na garage kwa garage, na hata watu walikuwa hapa wengi, wananchi walikuwa hapo. Wale majangili wameanza kushambulia yeye, wameumisha yeye mbaya sana kwa kifua, wameumisha yeye kwa kichwa. Hali yake ngali madaktari saa hii wanashughulikia. Sisi kama viongozi wa Kisii na sisi kama wale ambaye tuko mrengo wa Fred Okengo Matiang'i tungetaka kurahani kitendo, kwa sababu again si kitendo ya kwanza. Hii ni kitendo ambaye nikirudia, wameshambulia watu wengi wetu MCAs, hakuna mtu ambaye anakaa kwa usalama. Tumepeana masaa 12 kwa serikali, kwa sababu wale vijana wote ambaye walifanya hii kitendo wanajulikana. Make it known that I'm also the target. I want to call upon the Inspector General of Police, the PS Interior. We have already written to him demanding security for the people of Kisii County and for the honorable members of Kisii County.
Honorable Simba Arati, we want to tell you, you can cheat some people for some time, but you never manage to cheat people all the time. Ni aibu kwamba jana Mheshimiwa Embande ambaye sasa yako hospitali anatibiwa alitolewa katika kamati zote za bunge. Hiyo inamaanisha kwamba yeye hatapata hata shilingi moja kama mshahara na amepewa kazi na watu wa Ichuni, ambayo inauma sana sisi kama viongozi, na umechaguliwa na unaendewa na mambo ambayo hata ileti maana. Hiyo haijatosha. Wale ambao wamemtesa hivyo hawajahurumia watoto. Huyu ni mheshimiwa wako na watoto wadogo, watoto wachanga, wamemwendea na wamemdunga fizi. Sisi tunataka kuomba serikali ya Kenya, it is the ultimate duty of the government of the day to give the people of Kenya the security that they deserve. As all of you know, I'm also suspended because of just political reasons, because of political differences, that Governor Arati does not tolerate anybody who criticizes him. Hata Yesu wako na wafuasi na shetani amebeba wake. Kwani Governor Arati ni Yesu tafadhali? Sisi sote tumesema Kisii imeamua kwamba imesimama nyuma ya Fred Okengo. You cannot slaughter the people of Kisii just because they have said they cannot sing the song that you are singing. Mubunge ukitutu cha South Anthony Kibagende nigesokire nabo igokogikeria obutumiki bw'abasae hase ogoita bali bakwamiriria abanasiasa ase orogongo rwa Busi. Kaukwana nigagikeria omugabana we county ya Kisii Paul Simba Arati asogotumika abasae nabo igokuunereria bali batari komwakoboko ase mangana siasa sensemo yae. Nanya nabo nigaeneke munakera oyomo nabwate obosibule ogosira mwana siasa onde wensi. Mwanya getinga abantu baminto alitanga nintaete kukwana buna rero egento kiabere kebe sana Busonga ali chiduka around Hema Hospital area ase abamura chigun chia Simba Arati chia tumwa chia chigwa attack omo MCA okorokwe Mbande siocha oyuo konyoro musanio imesana osimba Arati umumroyo omo MCA igarora mbuyabwatane nendugu yaito omurayo yaito His Excellency Fred Matiang'i, and it is for that reason yoroche abantu abago tumubache komurwani na ende ntwarora chiwiki bere isato chia etire umwana naro gotara ne poster ya Matiang'i Bosongo nere na aba attacked paka kairunya gitari Tenwek igototete goteba iga. We will not allow this to happen. Ntoli kwanche obonyiro bobogendere ko Bosongo nabo governor ngwaya tokaniti buna obonobonyira tokolenda town buna anche konyende big supporter ya governor Arati, but asengencho binto bunebi oboliri bunobo obochi. We will not allow this to happen in our county. Esike bune governor, you are the one who should provide leadership. Na yo bwente koroki abantu ase bakogenda na endete ko buna naye ogotuma abantu banyakurwania abantu bande ngwa temete diri Matiang'i are korenta abageni Bosongo no maite nkitu akorete abaisi bali gwatumete. And today I want to tell you igotogo chikorigia abamuraba one by one emechi yabo. We have to deal with this. We clean our county. This nonsense has to stop. Obonyiro paka tobosibye ntoli go chigwanja Simba Arati okore county yaito ebe wozone. Mega yogo sagano akomo MCA we wodi ya Ichuni Wycliffe Siocha Embande litkolia lero nabo yogotigirwa chingoma chintindi nigegatia baraibe sokire nabo yogokogikeria egekorekyo uyo bwango igano musike omingo magara yene kebuna kera oyomo nabo atobosibule bogosira bana siasa babo boigoni gakwanera ogotomwa nka komo MCA we wodi ya Masimba Boyce Marura asabuli mugabana Simba Arati gotiga kogoserelia bali batari komo okoboko. Neongoreria bageria sogo gikeria ebikoru byobuturubanu nobuke bago ndakora gwenekia segiza bachagusi ikagana wiki ya chagetega amantu arorire abarai bako bagotokonyerwa gose babaitibirega babwate kerangari kyao kurwase ebiranga by'abantu bande ndotagetinga tobe kuaso mobuko bomuntu oyomo ngekera tokukwana mamijo omuntu opinion yawe ya siasa wa kwa magana omosike Siocha Embande popular non Mbande iga arwase konyare musimamo wayo no konyomanya kandire agaso support Fred Okengo Matiang'i ngekina gieko gara aiterwa manyinga aguchinguma abantu bari kumuhita mu ruso bugimba bwaye
asinga siasa ekero toko itapanta ba toko saba chikura ngo jo to akara chikura oto witu tu nsipito ligere na maiso juzi kama harusi ya bantu kwa mburengo Fred Okengo Matiang'i chikomiti cha bunge muzike boss Morai garu basa spena kwa assembly ngapake mitinyi komi ngata ikrasi assembly president manto ba ya sa ba chokolete paka chikura chiade kera asiko baigo kako swa bunge abantu bali basa achori kurunga kibako nyora obutumishi na uwakilishi abantu bali ba okorero ekende omuzike boss Mairura igonere aminyo gerero mjokide kurisika abaisike myaka mitinyi 10 siocha akarusi committee chonzi p chi assembly it's okay kaza committee lakini tikakurusi obogimba bwa abantu tikabanta kwatwa musimamo obo chi committee na ba chi committee no tapa onye musimamo kwa ere buno muntu musaja akwese meyemo onye tuwaje support mo to Fred Okengo Matiang'i naye atarira sokutarira goji lakini ko hakaba ando chingoma and I want to ask governor Kisi counting again musike Simba to kwa ere chikura na masikani na ntu anakokochegia magosto tokora gasiero tukurekebisha lakini tafadhali tiga tumeke virengerero kuba tumeka chingoma watabando chingoma ngari bakuoba bakwa chikura kara kure ngaja urushika kwa I think kolo kike bande kera ni gona abantu bonsi but civilized because sasa ushito astoso metia abantu baitu te kaba ngayinto kutumeka chingoma na intimidation ngomuntu wagure usasima musajonde amanya kwa wegotagete tuatebenga liere mesa tojora matori wale wotoita twanzi pitoere otigara buka ibuzimo kugamba ekiagara rende ntobwati nguraye bwo kuchibwate. Omwaziri omukoro bw'obulendi bwaime Dr. Fred Matiang'i negase ntundende hagikire siasa chechibura buru kaukwana ime ya Meru nigo amoche serikali erabisi asogotaikirania obokoreri obuya asabuli abananchi kumusira elikorenda amaunchirilio baigo niga moko boko Peter nyuma aseganga yaye yokurigikirwa kyobogabana asabulia abananchi kumusira. Oyo ukabeiro muwaziri bw'obulendi bwaime Dr. Fred Matiang'i rituko rya rero ni gachaketaro yaye amatukane imeye kaunti ya Meru abo asaumerana n'abamenyi b'echinsemo ao abarai ao abonchoreria amo n'abasae. Mgeni kwenu tumekuwa na nyinyi nikiwa waziri wa elimu. Unaona mabasi yanapita hapa yelo. Tulipangana na hao watu tukanyorosha kasi wakati huo. Wakati tulikuwa kwa usalama, tulipigana na wakora hawa. Mimi niko tayari kurudi pale, tupigane na hawa wangwana, ili tuwe na usalama katika nchi yetu. Omusike Matiang'i oyo wariganirwa n'omurayi kiama kia PNU Peter Munya nigo abaliereira abamenyi borogongoruo buna karachore ko bomurayi bwense nache kwagache kambi y'abanacheshi na boigo area y'abanyanyimbo bekiombe kia TSU. Tutengeneze kambi hapa ya jeshi, tutengeneze kambi hapa ya GSU ya kuweka hawa watu kabisa ngangari ili wakora wasiingie katika pande hii ya Meru kusumbua watu wetu. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba tunahitaji mabadiliko namna hiyo? Matiang'i nigo boigate babuna ni ariganete gukora emirimo na kwenekia okobo kwa murembe no batwereru asebo igaburi abamenyi bensemeyo komusabera na komusira seganga yaye yokurwanira ekirogo ky'oburayi bwense asobo chori obonene bwo mwaka ogocha. Wale wote tunaungana nao katika upinzani tunaendelea kuzungumza polepole. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa JB Muturi na wale wengine wote ambao wana mtazamo kama sisi, mpaka wale viongozi walinda mwananchi akina Sifuna, akina Babu Owino na wale wengine, tunataka kushirikiana na George Natembeya na kila mtu ambaye ana mtazamo wa mabadiliko katika Jamhuri ya Kenya. Ensoko TV erietariane Linet Kemunto. Togosika busio komiti y'ebunge nene yegosangiriria ebirengereryo igoro yayare ase omusoda w'ekibesa
umwaka wechiri bubere emeronge bere netano na yomo nkomanyigwa mwanchi mulielia nga oroboti orongo turonyora rule asinjira yobwenge kulinde gusika bosyo egati yabamenyi korwa ase wodi ya Masimba nigo besokire bene nabo igo kugikelia ogwako isiko asigika kumo MCA we wodi yo Boys Mairura baukwana nigo babere bakorwa chinsa emerongene na isano na isato onye egetambukiro kibwenete kuimukiwange gochikoimukigwa nigo barabe bagwesokya nabo igo gokora okorobekana etua chiregaiga kugikeria okorusiwa kumorai Boys Mairura urwase county assembly ase meeting etano nomo etua renge yo nechigoto chanda buna abantu banyari bali Masaba na particularly abantu ba Masimba ward ikiero morai etua mochorete agenda maatari atu represent akore na oversight tuarore nande ntumanyete nga omo governor na ofisi yaye tianjeti omo MCO Masimba ward mo MCO Masimba ward esengenjo akorwa nyari bali igo na intu abanyari bali ntwanchiri na ofisi ya governor nege ndugia kabere esengenjo omweshimiwa Boss Mairura ago support Matiang'i asokuria ekerugo kyobo rais bwa Kenya na omosike Ezekiel Machogu asokuria obo governor bwa Kisii County twarare ngekyo ande na kikegerete akona kuminya kigwa atari kwa uchinga kichingororo akore gasiria abantu banyari bali Masaba particularly kia Masimba ward bamotomete achigokora ntotageti korora boss ama numura yonde na yaro rusetigwe ebirogo igari mato kurkunga Wycliffe Sioja eke yembande bagukuno tutagete bagenda alia bakuwa na mangana yomunyari bali bakuwa na mangana anyari bali Masaba elinde baere sebu na batagete nyari bali Yesu kemutu tari bagenda oro basumbuliwe igonya takoira ni bwa uchialie county assembly mtubuna aba ntoba Masimba ward nyari bali Masaba at large ukaenda tole court tuligio boene ndinde tumanye na ki ngigakoera mwishimiwa oselwa kurwase county nande intu tomo chora be choro at represent ichi kuna bulite betenga etoko chora bara guchi bate galia county assembly kusigo chi Nairobi senate kuse ntokoro kama parliament bato represent ikiara 32 sura agenda oro etoko choro yo mu itul twari ngango nyara ari maba tu achorite post ogokore gasingia tutagikora nande ga kuruno ni takanone yamo tutagita kore gasia ebuya igepindi keiga kurikia agokora abantu ba Masimba ward urwa bwa change kurwa oromna tebirenga umunso yego rari gyogo chumbe bwanyari bali Masaba akoreki aligie kiro ngora twanjire ngo mubwate sitole elinda kenyore agende ruguruga ali ato korere gas inche Nevans Gesanda Umbati omumenyi Masimba ward otuate birega boss airaniwe with the county assembly represent abantu ba Masimba ase chinsa emerongene na isano isatu very attribute biori bono namana mana tora kore seriously ekoera ntugwanja abarai baito baguchaywa mono baguchaywa senje barigende kieke barabanyari bali abanyari bali basikwe bosiraniwe no mwana ulio no MC ulio rusetigwe birogo MC ichuni na erairaniwe birogo bya yagendera Nenjere ya moyo kuikirania iganga ya wizara ya chisemi gwetere sekta ya chiskuru chobobundi nigolitkolia lero muliki omanenase sekta ya chiskuru chobobundi Dr. Esther Mworia kuwaterana no commissioner wa county ya Kisii James Kamau aumerane nabo bisa banga okorase county ya Kisii na Nyamira iligo sanga igoro yechenjera chikolenda abasaya bange asi chiskuru chobobundi libanya orubumanyi wechikosi chama
mabuko ukwana nabaliki maega yogokorege ikareke me skuru y'obubundi ya Kisii nigo Dr. Esther Muoria hayenekire kubwatirana okone wizara y'oburendi bwaime ile gwikirania ganga y'omuraibwense yokorenta abasae goika 1 milioni 2 gosoa ase chiskuru cy'obubundi ase balira yogocha gwikirania getambukero kyo muri gito Bethel Machini no roboti ore tusalimie Madam PS Tungare because tunataka kupanga watoto and the opportunities we cannot satisfy. Okwana nabariki maiga yogokore gikaro nabo bisabanga kure county ya Nyamira na Kisii miskuru y'obubundi ya Kisii niko muri kibotamba se sector iskuru cy'obubundi mense ya Kenya Dr. Esther Muoria ayenekire kubwatirana ko ne wizara y'oburendi bwaime eryo gwikirania ganga y'omuraibwense yokoreta basai weka 1 milioni 2 goswa chiskuru cy'obubundi. Today we are at the Kisii National Polytechnic. Since morning we have been having a meeting of our collaboration between the State Department of Tibet and Ngao. PS Dr. Omolo and myself agreed that we were going to collaborate to bring the young people to the institutions for skilling, because His Excellency the President has directed that he needs not less than 2 million young people in the institutions. And therefore, CS Migos Ogamba and myself had a sitting some time back, and we agreed that we have to embark on ensuring that this directive by His Excellency the President was achieved. Kuringana na Dr. Muoria ekirenge kenene ngine akoreta basaibonsi no nyambaria bokonyoro wense edio korokie bigo biabo ao because it is the commissioners, the county commissioners, the chiefs, the assistant chiefs, the ACCs who are the people in Uko Mashinani, and they are the people who know exactly where these people are. We need to bring everybody on board. There are those we call the NEETs, not in education, not in employment, and not in training. Those are the people we must reach out to, because believe you me, everybody has got a talent that we in the Tibet institutions must improve. Niko murobiro yigahora chikokorekana chiskuru chonse cy'obubundi imense ya Kenya nabo igakurigia abantu bomowe bo wanje kubarika bari abanyorera bumanyo bwo. Our collaboration here today, we are checking. We are having a conversation with Gao, at least in Kisii and Nyamira for now, and we are going to roll this out across the country, where we are going to have conversations with this team between Tibet and Interior, so that we ensure everybody is brought to the institutions and get a skill, be it in plumbing, be it in carpentry, be it in joinery, be it in college. Everybody should be able to get a skill, and once they are able to get a skill, we are also making arrangements as a State Department, where we have been talking to the recruiters to come in and help us recruit them, so that we work with an end in mind. And this again is what His Excellency the President has required, that we give our young people a hope. Sibono arukobole gocha sabo bisabo banga koreta basaya bange erego kinyobo koribwe biwanda na korosyo chumi yense. That is why we want to work together as Ngao, as Tibet, bring the young people to the institutions. For us, we are ready with the curricula, we are ready with the trainers, we are ready with the equipment, and we are ready to, all we want is to work with Ngao now, to have all the young people come in, we skill them, and then we can have all this man that we need to grow our industries and to grow this country. Reporteria Ensoko TV kurasi skuru y'obubundi ya Kisii Bethel Machini. Komiti y'ebunge enene y'egosangirira ebirengeryo igoro yayali hase omusoda w'ekibesa omwaka bw'ekiribubere 2025 noyomo n'ekiribubere 2025 nigo litkolia lero yasangiriria ebirengeryo by'abanyamira asamagacho a West Mugrango CDF nige gati yabo bayekana anemono asokomento akwebango asokugora esimi hamone bango asamabuta asense mende abandi nigo bayisira asokomentwa ebango asikigosori kya korondo.
ambazo nyinyi wenyewe mtanakili maoni yenu. Samarira tana yankuru kumoga no yomobegi onkuru West Mugirango constituency yo twachirega igakorora magana yepia igo asenche okorora kwane nkolinga epiri enche tinyetageti ekiaera ni kama punda amechoka ebintu kerege ntutkuyabere taxi korugoro pakanse na kerege kere piri e taxi na achire kuligerie kende ga iganga akeroko gore mobile phone ngana yoko ba taxi ngoleta chiriga nkigegara ba taxi ya aliese industry ya emo batigo mwana inchiere onye ogolege ndeki igo ase okorra kwane na aligereri yonsi gotirimboka na nyangire naende abantu aba parliament mbagosete ekiara abacha kirite igoro epiri egebwerete wocha abana inchi toyerigererie to propose ebintu bibwerete kugambwa korusa arafu kurwa otoma kurwa amoni ayama ya kwiri parliament tari abakorusi bakorika kurwaria bamagotoretera nga twendo osirioka abantu mbara abatamaiti no gosoma batararigereria abantu mbara paka bona iga batarochire nto bagakora gari. Kwanza kuna article 10 it talks about tax for petroleum. For me, I suggest that one to be lowered to 20% so that we can cater for the common man in moving out of this circle of poverty. Because once the petroleum has been used, other items can be used, and the common man can be able to live in the society as others. Nambari ya 5, exercise the duty on mobile to be charged upon activation. So ninapendekeza ya kwamba hii tax irudishwe kwa manufacturer. Gambling. I know you need the money, but I know very well na mmesoma kwa magazeti akina mama na watoto wamekuwa addicted na gambling. Unajua hiyo? Hata kuna mama wamegamu mpaka nyumba zao za nyumbani. Upapo na gambling nyumba kitambo, ukitumia mama pesa, anunue chakula, nusu anaweka kwa gambling. Watoto wanaanza kuwa na nywele brown. So, as much as you are saying tunawatax gambling is your way. But of course, you have to look for other measures of manche muri akorwa soroboti oro no to gwikira moyo irio bukumurikira mangana maiya subutuko bwa rero chinkuru kwa Kerubo Frida twara obutuko boro bya kegima.